hacis jor kan. Nah, telapak tangan atau telapak tangan ya. Iya, atau nguap itu telapak tangan. Nah, harusnya kalau bersin kah, batuk kah apa gitu ya, gunakan bagian belakang tangan gitu ya. Ini. Nah, gitu ya. Belakang tangan. Oke. Wahin enggak itu juga? Nggih, karena ada kemungkinan setelah itu pian akan bersalaman lagi dengan lawan bicara pian. Hacis jor ya kalau permisi lu lah. Nah, itu kan. Aku dahulu lah jar kan. Padahal tadi bakas wahin.